Te tumi ei obosta mok loi paro na no paro? Iye Tibetan traditional mane iye alag different age, Subansiri block number 1 number ottun mande. 1 number ottun? Namaste, bekkunore juju. Accha, mui iyot bekkunore porichoy guri dong. Ibe ekko Chakma, te olode Lamaji. Ami edok din Lama unore hobor pede Tibbetian Dalai Lama bongsodor ebong jara agon tara bishes guri Lama nange porichito. Ami Changma un do Theravada Buddhist, bekkun bhante sromon oi. Hintu e janyen je laut peyong sunyong, hintu practically ecche mui Changma laut peyong, mui para peyong te Changma noi. Mui Hindi indi Assamese undi madangor. Te edok din, te jai hok, to nangan hi nang de, asole grihi nang hi? Bhante, mo nangan olode iye Karma Lakpa Tibetan nangan. Idu nangan olode Ranjit Chakma. Ranjit Chakma. Iye, bhante. Tui hoi bojor dhuri jeyoccho sidu? Bhante, mui sidu jeinei iye 10 bojor man olunggoi. 10 bojor oichoi? Iye, bhante patte mui iye Bodh Gaya Biharot pocchonggoi 8 bojor man. Te ikko Nepalot, oyede ikko Nepalot study goronde bhante. Nepalot sidu study gora puribo. Iye, bhante. Te tor uddeccho hi? Mane engi guri thanga ei dress-o loi, lama dress-o loi? Iye, ama uddeccho olode bhante, iye, mane Buddho bhogoban gome dale sigebo dai. Nijore nije iye gom gom manuj banebo dai, te aro manjotte jedok pare. Iye teaching sanye jana manjotte, iye Buddho dhormo, iye bhasan mane Buddho jini hoye sini manjotte mane iye mane faida oi pare re sette, e sanye ama uddeccho manjore help gorana bhante. Accha, accha. Iye do ami Changma une sochorachor adamot judi beraccho di oi, te iye, jara Indian tara hobakke ete lama. Jehetu Buddho Gaya hono kendi degon doi tore dress-o ai. Hintu bidire elakat jele hobakke tore luri hobakke. Te luri sinoj na no sinoj tui? Na de bhante, mui no sinong. Luri no sinoj? Na de bhante. Ama Changma une purbo prachin hoite jara raja elak, ama Changma jat elak, tara luri dhormo pale pale edak. Tara luriyan follow guri guri edak. Tarayo toma dokken dress, hintu difference age, je bag age, hintu tomare exact sidikke lage. Te aro hoi bojor porjonto tha puribo sidu tor Nepalot? Bhante, Nepalot olode iye, sirim honde Tibetan bhasandi, te sittun sirim sajibo dai ek class tun dhuri 12 class tun suru oide. Tor ajol ghor hudu, jormo sthan? Mui bhante olode Subansiri block number 1 number ottun bhante. 1 number ottun? Te tumi ei obosta mok loi paro na no paro? Iye Tibetan traditional mane iye alag different age hoyekko mo. O, te tui hoi bojore jiyocchi du, to boyossan hodok elo sekke? O, bhante mui sokke sigen olung, mo dangor bebo sokke nejede mui 10 bojor elung. 10 bojor. Accha, sidugo tumi Changma onuman hoijon agogoi? Bhante, iye, Biharot, iye, Bodh Gaya district-ot, se Karmapa temple-ot, iye, Changma 60, 70 sanye around obak. Te Nepalot obakke 10 jon, 11 jon sanye bhante. Tar mane prai 70 aro 10 jon ole 80 jono haja acche. Sanye bekkun obak. Morot. Morot. Sigun hi bhante bekkun Subansirittun nahi onyo jagattun o agon? Na de bhante, hoyekko agon, iye, Dibanottun, iye, Punyomittun agon, hoyekko Dainanittun, Solombor, iye, Dumpadar, aro Loidottun sanye agon bhante. Ta Mizoram, Tripura sittun o agon nahi? Bhante sanye sittun no nei ene. No sunoj? Na de bhante. Besir bhage Arunachalottun. Ta tomare sidu jebatte honna inspiration gojje? Sidu inspiration gore mo dangor bebo inspiration gojje re. Te age sidu roye goi nahi? Tare yo mane ekko bo iye bhante mane tare diba de de sindu. Sidu? Bhante. O. Te siyanot jemon hodat hodai, mor bele mui bhante ekke o. Bhante. Mor jele gom no lager ar habor loi lai. Mui bele ede grihi jibonot firi jem boi. Te tumiyo mon sele iyan tiyag gurinei guri grihi jibonot firi ei pariba na no pariba? Hare sen bhante mane sen iye ekkan condition age. Mane se juni Ponchosil ai, mane juni soromon Ponchosil loj aro bhante Ponchosil. Juni Ponchosil soromon no loj, sibe pele dibo dai tui outdoor-ot jei paribe bhante. Outdoor-ot jei paribe, public. Public. Te tumi ei obosta mok loi paro na no paro? Iye Tibetan traditional mane iye alag different age, hoyekko mok lon. Sigun nije poribarot iye guri han mane sanye guri. Accha. Ami olode amar tradition iyegan culture-an olode Tibetan gan ami loi no parim mok. Mok loi no paro? Na de bhante. Accha, te mok loi pare de se dress-o je toma dokken same. Sen ekka dusra age bhante, sigun mok guri tahan de sen dusra. Dress-o loi sina sini ode tumi? Dress-o ekka dusra age je ekka alag age, different. Accha, accha, dress-o alag age, o. Hintu tomar mok lobar hono nei, amar iye option nei? Nei, allow nei bhante. Accha, accha. Ta tomar future ba bor bhante ole tarar hidikken tarar? Bhante sen olode iye different nijottun gore de, jeneba mo dangor bebe ekko sat kela lunge goi. Te juni gome dale pore, te sittun mane kembo, jenoba teacher, professor sanne. Teacher o paribo, te iye, aro teaching o paribo, mane juni juni gome dale poro, juni juni iye, mane pass goro se school an, college an. Te judi gome dale Buddho dhormo bare hor manjore teaching guri janoj, tui jerendi tor mane opportunity age mane foreign country, America, Canada sanne mane invite gorle sanne iye opportunity mane bej agede. Te tui emon hon hon dejot bereyoj tor obhiggota age ni? Mui do sanne bhante sede first time mui Nepal jeyonge, ene India bidire bereyong mui Delhi sini, UP, iye, Sikkim sini bereyong. Te tumi je Buddhism an follow goro, sobse huban bej gom lage toma theory bo? Bhante mui dekkong Changma unore iye Theravada gan dekkong aro Tibetan iye Mahayan Vajrayan dekkong iye culture an. Mui je bhante nijottun ekkan favorite tai. Changma unu iye sigonottun dhuri paleyong. Niche niche honna sidol hebo, honna berma hebo, siyan nijo ugure depends. Ikko do mui gom pangor de edok pocchong mui 10 bojor olo mane edok iye mui ikko Tibetan iye tradition an gom pangor de siyan ai bhante. Ta tomar hana haddo bepare hono bada tada age nahi? Na, iye nei do bhante, ami sidu tinja sibe benne saccho dibucche aro belli. Belli? Tinja sibe bhante, gome don do. Ta tomar hana income mo huttun eje? Ba hengiri mane tomare haban? Se hi siyongo palla age, nahi manje donation goron, nahi tumi nije nije banei bunai income guri ura ho? Bhante, ami olode sidu ekkan student life, iye mane sidu, iye sidu staff tan mane battun banade sanye iye. Se iye mane income facility ama guri jibo, habor sagor sandal bag. Iye ami jekkani pini senekkani bekkani iye facility ne mane ama Migurung bocche guri jibo mane provide gorede. O sini te banai di? Mane sini provide guri dede. Mane sidu iye kitchen ot mane staff agon sigun bhat banande amar bana time sidu time table, schedule tal hodoge 6ta baje bhat aro dibucche 11ta, te belle 6ta. Sanjuri jigun staff agon sigun bhat preparation guri amade thodon, ami bana study gorana time class. Accha, accha. Ta to boyos ikke bottoman hodok? Ekko bhante olonge mui 19 bojor oyonge bhante. Ta ami do 20 bojore bhikkhu oi pari. 19 bojore ole mane sromon ta pore, hodar hoda. Bhante. Siyono tagode ya boyojan. Ta boyojan mature ole 20 bojor ole bhikkhu oi. Ta tumi sengeri tomar step age nahi sengeri? Bhante, iye mane amar do suru badottun dhuri jena basic ottun dhuri ami do iye lama toyo te sittun tor jini mon thai diyo bhante tui sromon iye Panchashil lo paribe. Ta jini tui 18 bojor pulacche oi, ta tui iye bhante Panchashil lo paribe sanye bhante. Ta tui ke hoi sil agoj? Mui ikko iye sromon agonge 252 hudukke mor sil agonde. 252? Sanye. Te ama bhante uno do 227, tar mane hi tumi amattun dangor oba na? Na de, mo ko confuse age bhante, halik sul hudukke agon, halik mone nei. Halik je agon bhante 200 ugurettun sanye. Tomar? Sanye. Ado 252 bo, 252 judi odi oi, ado pod mane nitto theng huj pelade, jade, gum jade, hade, berade, sob khetre control guri ta puribo tomar. Na de, sini bhante olode amar teacher uno akke hoyon de, Panchashil no akke. Sini edokke Panchashil agon, sini sorong important nei. Main important olode iye serbo Panchashil. Jenema iye manjoro iye mije dan no hona, manjore bebichar no gora, sur no gorana, iye mane daru no hana, sen main serbo sil. Ta agede. Prani hotta nange na nei? Prani hotta sen guri nari. Guri no paro. Sintu sillot nei. Sen sil, mane sen sillot agon. Agon, mane no? Iye mane jemma mari nari ba sen. Ta tumi bebsa guri paro na no paro? Te bhante? Business guri paro na no paro? Business? Business mane sanye guri nari mane mondiro juni ham tai, juni dogan ham guri sacche sanye pare bhante. Ta mui onek somoy dekong udi iya, Buddho Gaya jene je Tibetan market-ot jekke sommong goi toma dokken dress gurine guri, dole gurine tara doganot beja kena gotton. Sini tara personal nahi sidu saguri gotton tara? Bhante, sin olode jenema sigun huikko nije lama mane class sejon, sigun nije tenga tan, sigun mane sponsor donne manje bijedettun. Tara tenga sani guri income guri aro dogan don, jempai bijon mane jempai religious iye item ai sani tara nije personal bhante sini. Accha, ikke main toma guru thakur bo honna age bego hetto? O, amar ole guru thakur bo ekku Migi Rim bocche honde, iye sibe olode ekko Nepali, sokke ekku olode te seven, sat jonom ai te ekke sat jonom. Seven mane seven incarnation mane. Seven generation te moddhe ikke agede. Te Dalai Lama tomar, tumi sibere follow goro na nw goro Dalai Lamare? Dalai Lama olode se important, iye ami je jeneba Tibetan iye traditional Vajrayanot serbo iye agon, Gelug, Sakya, Nyingma, Kagyu. Ami olong Kagyu, Dalai Lama olode Gelug. Dalai Lama olode ekko Tibetan raja do. Te ami jidukko Tibetan agon, ami jena monastery agon, sigun bekkun Dalai Lamare manon. Aro Dalai Lama Tibetan raja noi, aro even te iye Buddhist-tun sobse bego spiritual leader oi, sette bekkun mano tare. Ami mani bhante. Tumiyo mano sibere? Iye bhante. Te Dalai Lama tara group-oi, toma group-oi hi de same mane mije ai na hi difference age? Tara olode Gelug bhante, ami olode iye, ami olode iye Kagyu bhante. Je Kagyu. Nimi ja mane ekka kacchun alak agon iye Tibetan iye bejiranot. Halik je ekko Buddhism je iye miljul guri te sidu. Ta ami do dayokkunore sadharonoto Ponchosil di, Buddho pujo di, Buddho bondona guri, sutro uno koroniyo mane tarpore Subhoborno, Mohasatipattan, Mongol Sutro balokkani hoi. Bhante. Ta tumiyo se Buddhor, sigun do originally Buddho hoyede sidikken mane Mongol Sutro un oi. Siyen tumi sigar goro na no goro? Bhante sidu ekka dusra age, se iduro Mongol Sutro goron, anya goron, mui sidu hono angi do rok, iye hanya, mui sigon elong sokke, sidu olode pujo oide bhante. Pujo. Accha, tumi je Buddhism-o follow goro, bhante, se Buddhism-o moddhe ei hodagan bele Bhogoban Buddho nijo muendi hoye, sidikken tomar sutro agon na nei? Age bhante, sigun olode iye Kagyu Tencho, sigun olode sige mane dangor class jodok, sini jodok dangor class lungo che level to high or. E sini sokke der dor chance. Te se Buddho hoyede siyen hi Pali hoda na hi Tibetan hoda? Bhante sokke olode mane iye ama Tibetan sokke Buddhism an mane Tibetan Buddhism nelo. Te sokke Nalanda olode. Te Tibetan manuchun mane jigun expert elak, brilliant elak, sigun mane India re nei Pali bhasagan mane sikkonde. Mane India bhasa sikkonde, Palittun tara Tibetan bhasat convert gocchonde. Te ekku jedokkani iye Pali bhasat elo Buddho, Buddho je hodani hoye, Buddho je teaching ani de, sini bekkani ebo song i Tibetan age. Ekku Nalanda gan bekkan, Nalanda Bikramshila sini bekkani juli jeyegoi. Se boiyun hi Pali bhasat elo khali sei Buddho jini hoye sini ebo Tibetan bhasat ebo age, exist gore. Te Tibetan bhasa, je Tibetan guri hi bhasa hon tara mui hobor no pang. Te Buddho do te dhormo prochar gojje de bej guri ami siyonottun judi sunye dei. Pali bhasai dhormo desona gojje. Bhante. Te ei se tumiyo Pali language tumiyo hi chorcha goro na no goro? Na re bhante, ami olode Tibetan bhasa iye puribe jeni sanye, iye puribe sanye boi no sanye lega age. Buddho hodani salen translate gurine guri Tibetan bhasa. Sanye bhante. Accha, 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 accha. Oh. Ta tor dangor, endikke obosta dangor ole tui toma Changma community bo toma somajjore tui hi guribar sai? Bhante, mui olonge ebo study gorong, study mor planning age, ekko dangor onei ekko Tibetan mane honde teacher, teacher-e tulu goronde ekko kembo honde bhante. E mui mane ekkan mor iye wish age ekkan ekko kembo obar. Mui jodi sanyo parong, mui mane kembo mane dangor ugo guruji. Ekko dangor guruji obari mane Tibetan agede se level. Mui sen obarle juni, mui juni dangor obarong. Sokke mor sponsor tebak. Sokke mui juni dangor ong, mui ekka teaching, Buddho bani hobor pem, teaching mari janim. Esanyo ole mui sokke mor ekkan planning agede. Ama Sobonsurit are iye mane anye guro ye sudi dibade mane jigun ma bap nei sigun puri naron sanye gurogun aro sidu. Aro sigun jene aro ekko lega pora segana? Lega pora aro jene ekko juni mui parong, ekko monastery iye inoge opening guribar se mane huli der se sanye planning age. Te sidikken guri Changma community bot judi tui anoj, hiyong anoj, toma torobottun ai, mondir anoj, mane tar pore je mission hulibar hoj, gurore pore lega guri. Te tor future of vision, mane hi, jibe, mane view bo, tui salen mane hodukken Buddhism follow gottok siyen hi sai nahi tui? Ase nijottun hoda jini tara gom pan sen follow gorar ba gom no pele dusra option age bhante. Dusra option o age. Bhante. Kintu tomare pujile jiyan, amare pujile siyan, je hono bedabed nei. Nei bhante, jeneba ekko gaj ai, gajot ole ekko iye dela agon, dela indi ektal dela tan. Halik je tar bijjan mane je ekko mane gaccho je ekko. Esan Te ami do sochorachor bor bhante degile, senior bhante degile tarare ami thengot duri salam guri, bondona guri. Te tomar moddheyo tomar siyan niyom age na nei? Bhante, sen amar idu do thengon, sidu do thengon no dorong, halik ami salam guri de bhante gunore, jene amar iyen age, mane iyen tole guri guri mane salam guri de, ekka sidu tara tradition and culture an ekka different age, tara ijebe guri de jene ami. Tara ijebe hi sire bo longana? Tara ijebe mane iye tin polla mane iye mane gocche puro mane salam guri de sanye, mane nijo dangorottun iye lamagun guruji sanye gun ai. Oh, accha, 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 accha. Te siyan moddhe tui jemon 70-80 jono hoda hole, 70-80 jonor moddhe tui hi senior-or moddhe poroj nahi junior-or moddhe poroj? Ikko do mui middle agonge bhante. Middle-ot agonge. Average agonge bhante. Te senior obatte aro hoi bojor lagibo tor? Senior obatte, senior do age mor ebo te Nepalot first time olo bhante. First time. Accha, sidikke seniority Changma agon nahi? Seniority mo dangor bebe ekku age do bhante. E sibe begottun hetto ya mane. Hetto? Hoi bojor oye te sidu? Ologoi bhante 7 bojor man. 7 bojor? Te 7 bojore te sedokkani sigi sugai? study guri gurai balokkani experience loi lai Chakma community bot, society bot emon hi gojje tor sogot age na nei? Bhante, iye, mui sore sini personally sedok hobor no pang, hali mui hobor pang je te jigun lama agon ama dokke iye, sigun ette purori babi de mane te je tara siyot study o gottok mane se iye sanye Tibetan unot aro ar dore jot ama ebojor olode opening on mane amar exam lode class 10 oye. Te ekko olode opening mane government class 12 exam dette bhante. Ami olode ebolabot class 10 exam dim opening ottun. Mane te or head to ne ekko head responsibility te jerokkani mane sedokkani goror. Te bo class o senne bhante, te jokke class o senne bo tar bele aro full planning age jigun Changma agon sot. Tara agoro development oballe. Accha, accha. Te sengeri bele onek jak jak Changma puo jeyon. Jene je bele tigi no paron doi, ecchon doi, ba te bele 5 bojor, 10 bojor porjonto roye, gom no lager, ar pirit guri aro gorot icche, sedokken agon nai? Senne agon bhante, sen je olo pai bhante sormo je olo pai huyukko hono bekkun hono ekko lege jene jene paccho angul hono somar somar huyukko thenaron e senne bhante. Jigun passion rage paron sigun life-ot guri paron. Te tara jekke ebakkoi piri, te tara do sidu jene jei Tibetan hoda, hi hi hoda, mane hono Changma hoda yo no sigon. No sigon. Ingreji sigon. Ingreji, science, math, iye, senne sigon bhante. Te Hindi. Sengeri 10 bojor sigi sugai, te community bot judi Changma no idu firi eje, tar life an hindikke oi? Asani ke ole bhante tar hi guri aro iye gora puribo, ar knowledge an pebo ni, iye, je so knowledge an je pebo tar mane class o ekka hosto obo de ai. Esani bhante. Thik age, thank you tolloi, interview lone lo onek gom lagilo. Ecche do mui first time Changma lama dekkonge ai. Bhante, muiyo to bohut bohut thank you. Muiyo tollo horani bolo gom lakke. Accha, accha. Onek kichu janilung. Sadhu, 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 sadhu.